Halo teman-teman, sekarang kita sudah di depan kulkas teman-teman. Kita coba lihat yuk ke dalamnya ada apa. Kita buka. Wadidaw, di sini sudah bersama Teteh Ataya. Halo dulu, halo guys. Sekarang kita lihat yuk, ada Kiko warna apa aja yuk. Kita tunjuk, ini warna apa? Hijau. Ini warna pink. Ini warna hijau lagi. Ini warna orange. Kalau ini warna purple. Ini ungu. Wadidaw, kok banyak sekali yang warna ungunya teman-teman. Let's go. Sekarang Teteh Ataya mau pilih yang warna apa? Let's go, kita ambil teman-teman. Wadidaw, kayaknya bingung ya. Ternyata ambil yang warna purple teman-teman. Kita ambil lagi yuk, kakak mah mau yang warna orange teman-teman. Ini dia Teteh Ataya purple, kakak yang mana orange teman-teman. Wow, ini kayaknya enak sekali rasanya teman-teman. Let's go. Sekarang kita makan teman-teman. Kalian mau yang warna apa teman-teman? Silahkan dipilih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Teteh Ataya, dadah dulu, dadah.